Il ne savait pas à quelle heure il était sorti. Il sortait peu. Ce n'était pas sûr. Le quartier n'était pas sûr. Il faisait bon. Bon ou plutôt raisonnable. Tout semblait raisonnable. Il se mit à marcher, seul. C'était la nuit. Le dernier train n'allait pas tarder. Le quartier était vide. Personne à l'horizon pour le remplir à cette heure de la nuit. Personne ne voulait le remplir. Un quartier vide de corps, saturé d'absence. On avait déplacé ici une mosquée avec laquelle on avait fait cohabiter les prostituées, les étudiants pauvres et étrangers, les malades de la drogue. On les repoussait jusqu'à l'extrémité de la frontière vers la banlieue, jusqu'au jour, que certains espéraient proche sans jamais le formuler, où on réussirait à les faire sortir de Paris. Le processus était déjà en cours. On avait essoré la ville depuis le centre, augmenté le prix des loyers, mais les indésirables subsistaient encore. Il marchait sans but. Ses mains flottaient dans ses poches déformées par d'autres mains. Il se sentait lourd, sans savoir pourquoi cette nuit-là lui semblait si différente. Il était lourd. Le ciel. Lourd. Lourd de cette année, de ces années passées ici. 1 an, 10 ans, 100 ans, 1000 ans. Il ne savait plus. Il ne pouvait plus savoir. Une vie d'errance, depuis un ailleurs qui chaque jour disparaissait un peu plus de sa mémoire. Sa vie. Ses vies. Il hurlait parfois la nuit, sans raison apparente. Ses souvenirs confus le hantaient. Cet océan qui avait eu faim de l'engloutir, ses corps flottant le dos hors de l'eau. Il avait tant vécu en si peu d'années. Il avait tant ressuscité qu'il en avait mal au ventre. Lui, à l'intérieur de lui, à l'intérieur de lui, à l'intérieur de lui. Il s'alourdissait de jour en jour. Il s'alourdissait à force de porter les mots de toutes les versions de lui-même qui l'avaient précédé. Il n'était ni tout à fait le même, ni un autre. Il était la rime d'un poème sans fin. Le monde avait défilé sans lui. Il était sorti pour s'inviter dehors. Invisible aux autres, il savait depuis longtemps qu'il n'existait plus. Il disparut soudain dans l'ombre. Elle le recouvrit. Il tardait.
Il ne tardait jamais. Elle eut un pressentiment. Une douleur la traversa. Elle se souvenait de leur premier soir ensemble à Paris. Bercés par la clémence de la nuit, ils avaient dormi dans la rue, le cœur pourtant plein d'espoir. Celui de se savoir dans cette ville, leur ville. La ville, ils le croyaient, de l'accueil. La ville, ils le croyaient, de la possibilité d'une autre vie. La ville, des recommencements. Les jours et les semaines sans nouvelles passèrent. Elle comprit qu'il avait été emmené. Elle vit un soir un avion traverser le ciel. Le sentiment que, peut-être, il s'agissait du sien. Peut-être la regardait-il depuis là-haut et lui lançait-il un baiser. Peut-être l'avait-on placé loin du hublot. Peut-être l'avait-on attaché et privé de ses mouvements. Peut-être s'était-il débattu. Peut-être avait-on bandé ses yeux, bâillonné sa bouche. Peut-être des passagers l'avaient-ils aidé. Ou peut-être qu'ils n'avaient rien dit. Peut-être certains avaient-ils rêvé d'avoir le courage de s'opposer. Peut-être certains s'étaient-ils dit que cela en faisait un de moins. Un de moins, emporté par cet avion qui continuait paisiblement sa route, dans le silence, dans le non-dit violent de ses machines, de ses conversations retenues. Dans le silence, vers un ailleurs, vers une destination de vacances, un retour au pays où noircissent les destins de ceux qui vivent là. Le pays
où elle et lui vivaient. Elle avait appris à retenir ses larmes, mais l'acidité des larmes retenues la rongeait de l'intérieur. Il reviendrait. Elle le savait. Il referait le voyage pour elle. Ils se reverraient dans quelques mois, quelques années. Entre-temps, tous deux ne s'empêcheraient pas de penser l'un à l'autre. Entre-temps, ils s'aimeraient. L'attente nourrirait leur cœur. Entre-temps, leur enfant serait né. Il serait né ici, français. Ils se reverraient. Elle le savait. Il le savait. Ils se reverraient.